dengan Ibu Zuleka? Iya benar. Coba saya cek dulu ya. Iya benar. Perkenalkan Ibu, nama saya Gina Astuti. Saya perawat dari Puskesmas Ahmad dan Cirebon. Saya di sini diberi tugas. Saya di sini akan melakukan pembersihan jalan nafas dan batuk efektif. Tujuannya untuk membersihkan jalan nafas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru dan memberikan rasa nyaman dan memberikan kepercayaan diri. Waktunya kurang lebih 10 sampai 15 menit. Tepatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Iya, saya bersedia. Kalau Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Sebelum melakukan tindakan, marilah kita baca Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, saya periksa dulu ya. Bu, saya bantu atur posisi dulu ya. Ibu punten dulu ya. Ibu punten. Tarik nafas dari hidung, mulutnya tertutup ya Bu, selama 3 kali. Tarik nafas dari hidung, keluarkan. Tarik nafas dari Bu, sekali lagi ya Bu. Batukkan yang kencang ya Bu. Batuknya diistirahatkan dulu ya Bu. Ibu permisi ya. Ibu, saya akan mengatur posisi Ibu. Semua. Bu, tindakan sudah selesai. Marilah kita baca hamdalah. Alhamdulillah. Saya akan memberikan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Bu, gimana perasaan Ibu setelah dilakukan